線はお乗り換えです。The next station is Nakai. Passengers changing to the Oedo subway line, please transfer at this station. 次は新井薬師前、新井薬師前です。お出口は左側です。The next station is Araiyakushimae. 遅刻防止のためホームの一部が狭くなっております。また電車とホームの間が広く空いておりますので足元にお気をつけください。Thank you for watching.